Zdravo svima, ja sam Irina Kovačević, vlasnik sam u školi nauči engleski jezik s Irinom. 7 godina držim časove poslovnog engleskog jezika. 7 godina mogu vam kažem najbitnija konverzacija. Juče smo počeli da pričamo o pronunciationu, kako bi taj engleski jezik što bolje zvučao. Danas govorimo o bezzvučnim slovima. Prethodna lekcija je bila o tome kako pravilno se izgovara d, to jest ed u past simple. Pogledajte prethodnu lekciju na YouTube kanalu. A danas ćemo pričati o silent lettersu, to jest o slovima u engleskom jeziku koji se ne izgovaraju. Pošto ih ima dosta, ako to je bilo previše komplikovano za vas, krećemo od slova b. Climb, bomb, vom. Očigledno se slovo b ne izgovara. Kad se ne izgovara, pa kad se nađe u kombinaciji sa slovom m. Sljedeći primjer bi bio, recimo, kad se nađe b u kombinaciji sa t. Subtle doubt. Nećemo izgovoriti slovo b. I posljednji za danas je slovo k. Kad se nađe u kombinaciji slovom n, neće se izgovarati, kao što je ni, not, night. Danas sam lekcija bila korisna. Ako imate bilo kakvih pitanja, pišite mi. Ako želite redno dobijete besplatne lekcije iz engleskog jezika, subscribe-ujte se na moj mailing listu. Stavit ću link dole u komentaru. Vidimo se uskoro. Zdravo!